Sobke Isor laga naam te salam aro advance pra Merry Christmas aro Happy New Year sobke janai di ase. Aji moikhan ekta dangor program lobole ase, juntu ke harai kena thaka atma khan, like Hindus khan, Muslim khan logote mili kena ekta dangor program lobole ase. Etu karne shuru pra, program te shuru pra keneka jabo, khali program ekla nohoi kena tate moikhan mangso kata aro pra loi kena bhat kha tak ene short short glimpse khan apni khan laga majo te anibole ase. Etu karne apni khan bi pratna ke bishi modot lagi ase de, apni khan bi tahan harai kena thaka soul khan ke truth najana khan laga karne apni khan laga personal prayer te hodai pratna ke modot kuri dibi de koi kena etu video bana ase. Aro specially murgi kata laga bi ami dikhabo. Hindu, Muslim aro Christian khan ama khan toh hoishe koile alag alag style te kore. Hoile bi Hindu khan pra kata toh hoile Muslim khan pra nakhai, aro Christian khan pra khai, aro Christian khan pra kata toh hoile Muslim khan pra nakhai. Etu bi takhan pra halal koi thake, etu kata laga bi ami olop dikhai dibo. Etu piche te jai kena program te ami khan eneka jabole ase. Etu karne video tu khata pra hobole ase. Etu karne apni khan sob sai di kena apni khan laga family te, churches te prayer support hodai din etu khan karne pratna modot kuri dibi de koi kena. Etia toh jai sabo. Dikha nai toh. Ki ami la face na lo wa. Halal kura dikhe nai, oi, korbe? Dikha nai ko. Dikha nai na? Oh. Aji dikhai dibo de moi. Thik ase. Etu sob dikhai dibo. Master khan ahi bole. Upor te main town church banai ase. Duita jai ase. Ya, yate halal kuribole ase. Kuntu side te kate? Dhup ola phale na, ja phale na? Keneka eko ase etu khan? Itu phale matha dibo. Itu phale matha? Oh, dhup ja phale matha na? Acha, halal kuribo koile first murgi matha tu dhup ja phale, sunset phale dibole ase. Pura packing kuri ase. Oh, ephale dibo? Oh, ephale na. Etu khun sap maribo na. Ekdom tai la osor te kata tai bi nai. Aro pani di ase. Sob enakai kati bole ase, etu karne etu toh imane dikhai dibo. Enaka he halal kure Muslim khan para. Like kuri dibi. Bishi dukh pai ase kobi. Bishi dukh pai ase kati na. Aji khabole murgi mangso etu ase dei. Malik ase etu. Tak tu dikhai de. Thik kuri dikhai de. Olop osor hoy mane, bishi sorom lage. Aji program lobole ase cho, uncle, bhai, kokai, aunty, uncle sob milai kena bhat khabo, picnic. Picnic. Mucha koro aji to, enjoy. Enjoy kuribole ase. Kunuba to dance bi kuribo dibo. Etu ase de mangso, tel, tel ase. Ki kuri ase apna? Sapha kuri ase? Sapha kuri ase, sapha kuri ase. Oi, bhal ase. thakibo, aro mosla manu bishi junaise, bishi khushi pai ase. Aro dusra toh Christian ase. Aji yate ami khan Changtongya town te mondoli alag alag thakile bi, etu Changtongya town laga mondoli pura, aro mondoli te bi alag alag ministry ase, alag alag department na, maiki bilak, nohoile youth bilak, aro bacha khan, eneka alag alag ase, aro tate mission koi kena bi ekta ami khan department ase, ministry ekta ase. Etu pura, etu Mangkha Konyak, ami khan logo, apuni khan logo hodai ahi kena kotha patia toh tai ke evangelist, ami khan sob sabole tai rakhi loise, aro tai pura aji eneka program banai kena aha toh sobse poila toh tai ke Side pura moi thanks janai ase, Changtongya Baptist Church Christian. Yate server bi koa time te bi ami mathai koribo. Thakibole para nai. Etu piche te aro moikhan buhini khan gana kora time te bi matha koribo. Thakibole para nai. Thik koise. Ki ki koise bhal para bujile amar mon te jabo. Apuni khan yate ahi kena Christianity koribi koi kena mata nai. Christian para koi ase, manu ki ase, manu ase koi ase, manu sar koi. Etu para dangor case, etu aro ekta manu sab ke jonai di ase. Amar electric department la, electric department, tate electric Baptist Church ekta ase, ekta pastor. Amar sob para jane, hoile bi ahi, aro etu jaga toh, etu jitu jaga ase, etu town para bhabna nokoribi. Etu ekta church nishina bhabna kuribi. Church ase. Ama nimite olop manu ase yate. Isor nimite olop nohoi. Hazar hazar crore crore nishina dikhai ase. Isor logot hudi ase, yate tai khan ki kuri ase? Bole, sir, apuni lagai, Isor apuni lagai kotha kuri ase. Dusra eku kotha kura nai. Hoi, eneka tai khan toh kobi kiman maaf kuri dise, sob maaf kuri dise. Janai dibi tai khan. Apuni khan jani thakibo etu. Ama la toh eneka ase. Aru etu nichoi Bible te bi ase. Ami iman kobole bi napare, jana bi najane aru aji bi ke ama khan Baptist Church pastor sahab laga respect di kena moi ahi kena monjur hoi jaise. Aru boini khan aru ama khan laga church pastor khan ami ke mata para bi bishi dangor thanks. Yate ama khan tu khabole, poisa dibole ki ki nimite mata nai de. Ama khan yate ase koi kena Baptist Church para mata ase. Jua sal te bi matise, aji bi mati ase. Ako ahibo para chance di ase. Ama khan sob enika thakibo lage koi ase. Ami bahar te ekta ama khan kobai ekta logot koise. Ami dunia